nii , tahaks kõigil soovida tere hommikust . aga ega ma ei tea , millal te vaatate , hommikul , päeval , õhtul , võib-olla keegi öösel vaatab seda videot . seega head aja jätku , mis teil siis praegu käimas on . sõbrad , lubasin teile miksitud varianti ehk siis Bolt või siis taksondust koos kullerteenusega . ja kell ongi 7 hommikul ja mul on juba auto töös . ja taksoäpp on juba sisse lülitatud , nii et ootan esimest tellimust . Teile soovin head vaatamist ja alustame . kõigest paar minutit ja esimene tellimus on olemas siit maja kõrvalt . Vilde teelt vaatame . äkki läheb kuskile kaugemasse otsa . vaatame , mis siin teenida on võimalik üldse . Nonii , sai siis esimene tellimus tehtud . tuligi üks pikem sõit siia . jälgime 17 Shimi farmi . 670 hakkan mõtlema siis pool sellest maa maksudeks . nii et 10 kilomeetrit . noh , julgub seda välja öelda või ? 3 euro eest . aga teen siin väikse pausi , kiire suits . ja võib-olla selle aja jooksul saab ka ühe tellimuse juurde , mille peale võiks palvetada . kui ei , siis tõmbame tagasi linna poole . ja nii ongi . Nonii , sõbrad , kell on 9:30 ja ütleme ausalt , tulemused on nigelad . üks äpp on mul 10 eurot ja teine äpp on 6 eurot . nii et 2,5 tunniga siis 16 eurot . nii ta on . ei ole parimad ajad praegu siin taksonduses , aga praeguse seisuga ma olen jõudnud järjekordselt Nauticasse , lähen joon kohvi ära ja siis 10 paiku paneme ka kullerteenuse sisse ja vaatame , kuidas meil seal läheb . nii et varsti näeme . Nonii , sõbrad , mis on 10:49 , olen jõudnud siia Lasnamäe tsentrumis ja siin ootab mind siis kullerteenus Chopstick Lasnamäe tsentrumist , nii et üks 5 minuti pärast võtame vastu järgmise tellimuse ja või tähendab , mis järgmise , esimese tellimuse . nii et põrutame . Nonii , esimene tellimus tehtud . esimene tellimus ära viidud ja kohe saime ka järgmise tellimuse Hortesest . Hortesest ja tõenäoliselt seal ei ole toiduvedu . seal on midagi paremat , võib-olla ka pikemad . kohe selgub , lähme järgi uuele tavaarile . tead , Nusto tavaar läheb meil Pärnu maantees 102 ja nagu ma arvasin , siis ei ole tegemist toiduveoga . aga vot siukse pakiga . noh , kui paljud teist panevad pakile turvaöö peale . aga mina panen sellepärast , et öeldi kindlalt , et see pakk peab jääma püsti . nii et muud valikut ei ole . liigume siit Pärnu maanteele 8,9 kilti . viime ära ilusti lilled . Nonii , sõbrad , kell on
13. ütleme niimoodi kõrgendatud hinnad kulleris, kullerteenuses on läbi ja seega teen ka mina pausi praegu kello 5 jätkub see saaga. Hetke seisuks siis jämedalt takso 11 eurot, see on muidugi ainult hommik, 2 tundi, rohkem pole ühtegi tellimust tulnud ja praegu seisuga siis kullerites 26 eurot 5 tellimust. Aga ikka järeldusi tehke ise, aga kella viiest siis jätkame. No nii sõbrad, 5.41 on aeg ja tellimus on täitsa käimas meil. Liigun vaikselt kullerteenusega, siis liigun kliendi poole, et talle ära viia siis tema poolt tellitud toit. Nii et vaatame, praegu on jälle kõrgendatud hinnad ja vaatame, kui palju tellimus on. Muide, on vihmaseks muutunud kõik. Ei tea, võibolla peaks ka takso sisse panema korraks vaatama. Äkki sealt tuleb mõni hea tellimus. No nii sõbrad, ega mis siin ikka. Pool kaheksa, poole tunni pärast saavad kõrgemad hinnad läbi ja ma olen teinud vist ainult kolm tellimust teinud, nii et ei saaks öelda, et siin õhtusel ajal oleks hullult tellimusi või siis on kullereid hästi palju. Pole midagi, üks pool tundi veel võibolla ka natukene peale ja siis saab vaadata, palju siin teenitud on. Sellised lood. Nii et kui keegi teist mõtleb, et tuleks oma töö maha jätta ja tulla kulleriks, et siin teenib sitaks pappi, siis mõelge järgi. Kaaluge veel, vaadake ringi ja nii edasi. Aga jah, ootame siin praegu siis sõpruse McDonald's siis tellimus. Siin on kõige rohkem neid tellimusi üldse. Loodame, et saab ka midagi. No nii, sõbrad, seal sõpruse puiestel ootasin oma tellimust ja tuli üks subscriber jälgija tuli minuga juttu rääkima, et ta vaatab minu videosid ja kommenteerib ja noh, ma panen selle kommentaari kohe siia samma, et kuulsus on kätte jõudnud, kui võib niimoodi öelda, hästi siuke noh, ma ei tea, ma muidu ei ole nagu kohmetu, aga kui see on nagu esimene inimene reaalselt, tegelikult teine inimene reaalselt, kes jälgib mind ja on minuga juttu tulnud rääkima. Ühest küljest nagu selline eufooria, selline meeldiv tunne, aga teises ma nagu tundsin, et noh, kurat, et mis nüüd, et ma ei ole ju mingi eriline, ma ei tea, kuidas see on, mingi eriline blogija või midagi taol. Ma lihtsalt teen asja, mis mulle meeldib ja otsustan ka sellest teile rääkida, ongi kõik. Aga jah, et selline meeldiv kogemus oli, nii et suured tänud sulle. Ma hetkel siin videos praegu ei tea, mis su nimi on. Sa sõjad selle valge Skoda Octaviaga. Aga aitäh, et oled julge ja tuled üldse tere ja toetad sellega minu tegemisi. Suured tänud sulle. Nii aga lähme, sain sealt oma tellimuse kätte ja nüüd juba põrutan sihtkohta, et toit kätte viia. Ei, ma ikka ei saa seda olukorda rahule jätta. Aleksandr Ignatjev, suured tänud sulle näpunäidete eest. Osres, panen kohe turvavöö peale. Milline jõud on ikkagi meil kõigil koos, milliseid saab häid vihjeid näpunäiteid anda, et see kõik on väga super. Minul praegu 15 minutiga ma sain nii palju uut infot selle kullerteenuste kohta, et ma võibolla poleks mujaltki saanud. Seega veelkord, Aleksandr, tänan sind, et sa neid nippe jagasid minuga ja ka teistele ütlema seda, mehed, kui teil on võimalus, kui te teate mingid nippe, kus, mis kell aset seda, kus on parem saada tellimusi,
võite vabalt siin kommentaarides neid jagada. Aga sõbrad, kell on 8:05, mina tänaseks lõpetan. Ja tulemusteks nii palju, üks hetk, tulemusteks nii palju, et hommikune takso siis 11 €. Ja tänane kullerteenuse summa siis 41.62. Mul lihtsalt ekraan mõranes ja 41.62, nii et minu soovitud 50 € päevas on praegu käes. See on suurepärane tulemus. Kui sõbrad, kui kõik oli okei, pange like. Kui miski ei meeldinud, muidugi dislike. Pange ka kommentaar, kui te tahate mulle soovitada viisi, kuidas teha videosid paremaks. Aga jah, sõbrad, seniks. Tänan, et vaatasite ja järgmise kohtumiseni.